Hello, loi le paite ho, nadam jing u hinam? Tunin ka channel a kahin lim kit uvin, chule ka video hin ve a, share hin bol a, eihin support jing ho chunga kipa thu kahin sei e. Tunia hi ina ngalal jing u Wrong Turn Part 4 chu ihin sei diu hitai. Wrong Turn 4 hin IMDb 4.6 out of 10 amu in, chule 20% Rotten Tomatoes ahi. A film hung kipat pat chun 1974 lai West Virginia Sanatorium hi hung kimui. Hiche sanatorium hi hospital thakhat chet ahin, adammo avei se sot tahtah damlou ho hi ajen u ahi. Hichea in charge Doctor Brandon kitipa hin Doctor Ann chu hiche ho chungchang thu chu aseipeh in akihoulimpi in ahi. Hitia akihou jing hun lai chun anung langa kon in patient khat chun Doctor Ann kiti nu chu asam buching in ahin man in ahin kai e. Hichea kon chun Doctor Ann jong chu anatna hung kitom doh in, chule patient pa jong chun Doctor Ann a kon chun asam kil khat avodoh peh e. Chuin Doctor Brandon jong chun Doctor Ann chu apui phei in Illegal Brother ho umna chu avetsah tai. Illegal Brothers kiti ho chu koima dang hilouvin Three Finger, One Eye le Sawtooth ahiuve. Hiche holoi hi Miss Hilliker kiti nu hin gamla a agamu ahin, chule amu pet tah uvin chu amaho hin anu le apa ho hi ana neh chai kei u ahitai. Hiche jeh a chu amaho hi Illegal Brothers kiti ahi. Chule amaho hi patient ho lah a chun tijat um pen, agimnei pen ho chu ahitauve. Hitichun Doctor Brandon in Doctor Ann chu amaho chungchang chu aseipeh soh kei e. Chule ipi dinga amaho chu One Eye, Three Finger, Sawtooth kitiu ham iti ahile, alah uva khat pa chun achamcham in ama khutjung chu akipelhah jin anei ji e. Hiche jeh a chu Three Finger kiti ahi. Khat pa chun ama mitchang akikheu doh kit in anei kit e. Hiche jeh a chu One Eye kiti ahi. Chule khat pa chun aha chu horai abahsah jengin muntin apetse in bang ho chu akit jahjah ji e. Hiche jeh a chu Sawtooth kiti ahi. Doctor Ann jong chu alung adong lheh jengin, ole amaho hin nat le sat jong ahet lou u ham tin Doctor Brandon chu adong e. Doctor Brandon in jong adonbut in, amahon hitobang ho hi na jong asa ji pouvin, imacha jong agel pouve atipeh e. Chule hiche jeh a hi mitha mimat, mi neh kiti ho hi amahon abol ngam jing u ahi ati e. Hitichun amani jong akihou chaichai hun chun apotdoh lhon tai. Apotdoh joujou hun chun patient pa Doctor Ann sama pin ladoh pa chun hiche pin chu amangcha in a gate kot chu hon ding atin ahi. Ahinlah hiche patient pa chu anop jep in iti abol vang chun ahongdoh thei mongmong pon. Akom langa Three Finger te ucha ho chun ahin mu uvin amahon jong hiche pin chu athum uvin, chua chun khat pan jong apin chu Three Finger ho chu ahin pen ahi. Chuphat in Three Finger ho chun hiche pin chu ahin kilah uvin akotna chu ahin kihon in ahile ahin kihondoh tauve. Hichea kon chun ahung potdoh uvin tha thei thei ahin that pan tauvin security ho chu ban le chan ahin that tauve. Chule control room langa gache kit uvin, hichea chun akihennau kot jouse chu agahong tauvin ahile, hichea kon chun mi jouse, patient jouse chu ahung doh soh kei tauve. Chuin Doctor Ann jong chu ahin man uvin mun khat a hin suhgenthei dingin ahin po tauve. Room khat a apuilut uvin, ahenchah kheh uvin, electric current adesah uvin, alu khul uvin, electric shock abol tauve. Chuin Doctor Ann jong chu athi paipai tai. Illegal Brothers ho chu akipah thei lheh jeng uve. Chujou chun Doctor Brandon jong chu agaman kit tauve. Doctor Brandon jong chu akhut akeng thihkhao a akan uvin, thihkhao chu akaisah uvin, akeng ho, akhut ho chu akaitansah uve. Hitichun doctor ho ti, atol lou ho ti, abantha soh kei tauve. Hiche jou chun kum 29 jou scene chu ahung um pai tai. Student mi ko, amaho chu snowboard a kichem uvin nom asa lheh jeng uve. Chuin amahon jong aloipa cabin a chun che ding atiuvin, amahon jong snowboard chu ahin kitol uvin, aloipa cabin umna lang chu ahin jon tauve. Ahinla lampi ahe tapouvin, amaho jong amo o den tauvin, jan jong hung hitan, dap jong adap lheh jeng tai. Chule buh jong chu aha kheh lheh jengin, chele vale jong chu ahahsa tai. Hitia akiboi uva hoilang ijot diu tam tia aum jing lai u chun, gal a konin building khat amu uvin, amahon jong hiche building chu ahin jon tauve. Ahinla koiman hiche building chungchang thu chu ahepon ahi. Hiche building chu scene 1 a sanatorium building chu ana hitai. Hitichun amaho loicha jong kicholdona thei ahi phot le tin building sung chu ahung lut tauve. Building ahung lutlutna chun akho lele uvin ahile amahon jong hospital ahi ding chu ahin gingmo tauve. Chuin amahon jong mei ahin kiti uvin mun khat a chun ahung tou tauve. Hitia lungmonga atou vang u chun, amun chu mun chom ahi jeh chun amaho jong alung u atheh in, gakhol le ding chu ahin tiuvin, ahung kipatdoh uvin, building sung chu ahin khol le tauve. Chuin ju jong ahin kimu uvin, akipah thei lheh jeng uvin, chule patient ho file jong ahin mu uvin, hiche chu ave uvin ahile, hilai mun hi sanatorium building ahi chu ahin kihetdoh tauve. Hiche pettah chun pam langa hin Illegal Brothers ho chun mi khat hi athat uvin building sunga chun ahin kikailut u chu ahung kimu e. Chomkhat jou hin Vincent kitipa le aloi numei ni jong chu lupna ding lupna hall a chun agache uvin ahi. Numei teni chun amasang lang uva hin mi khat alhai chu amu pal jep lhonin akicha lheh lhon e. Chuin Vincent jong chu ave dinga chun agalut tai. Chomkhat jou hin Vincent jong chu ahung peng jah jeng e. Chuphat chun amanin jong Vincent chu akou lhonin ati hujat lhon toh agahol lhon tai. Ahinla anung langa kon chun Vincent in ana suking lhonin ahile, amani jong chu achom mong deh chet lhonin, alunghang lhonin hilai mun chu ahin dalha tauve. Apotdoh doh u chun anung langa kon hin ol ol in One Eye kitipa chun ahin jui peh kit uve. Vincent jong chu aloi teni akisuh lunghang phat chun ama jong achangseh in generator room langa agache in generator chu agalha tai. Hitichun room jouse chu light ahung vah in nom asa lheh jeng tauve. Light avah phat chun amaho jong aum thim pouvin, party abol uvin, achoh thet uvin, hiche insunga chun nomtah in akhosa tauve. Ahinla amaho chu min guhthima avet ahi lam chu koiman akihetdoh pouve. Hitichun amahon jong mun khat na hin cassette reel khat amu uvin, Daniel kitipa chun projector a on in hiche cassette chu ahin ve tauve. A video ahung so a chun Illegal Brother ho test gimnei tahtah ana kibolnau ho chu ahung kivetsah e. Alah uva Lauren kitinu chun anaopa in Illegal Brother ho chungchang thu ana seipeh chu ageldoh in aloi ho chu aseipeh e. Hiche ho hin mitha jong imacha ding atipouvin, chule mi athat jiuvin, asa chu asel chengin ane jiuve, tin aloi ho chu aseipeh e. Ahinla aloi ho chun tah jong atahsan peh pon. Chua kon chun ahung kikhendoh uvin, jan jong ahung sot tan, a imut mutna diuva chun ahung imu tauve. Mi jouse chu a imu tan ahinla, Vincent kitipa chu a imu thei hih hel jenge. Chuphat chun ama jong hiche room a kon chun ahung potdoh in ahung ve lele in ahile, mi khat hi agalmu e. Ama jong alung adong lheh jengin koi bep siu hiding tam atin anai nai in agaven ahile, aloipa cabin a achena diu pa chu ana hitai. Chule athisa ahi chu agamudoh tai. Ama jong alung adong lheh jengin ati jong aja lheh jenge. Ija pumpuma ahung kile ahile, anunga chun Sotut ana ding chet in, Sotut chun thih tulin anahkui tah chu asutpeh le, alu langa chun ahung paidoh paipai in, chua chun Vincent jong athi paipai tai. Hitichun jingkho ahung vah in, buh jong chu aha kheh lheh jengin, huipi jong chu aha lun lheh jenge. Jenna kitinu hin aloipau Vincent hi amu lou phat chun aloi ho chu adongin ahi, ahinla aloi ho chun ahepouve. Chukeu chu hilouvin apot ho jong khatcha ana um tapoi. Hiche jeh a chu Vincent hin eidai kit u hinte atiuvin ahi. Chomkhat jouvin amaho jong ahung kihom khen uvin Vincent chu ahin hol pan tauve. Student mi li chu basement langa agache suh uvin ahile, case datmo um tahtah chu agamu uvin ahi. Chule hiche sunga chun manchah gimnei tahtah jat jat agamudoh uve. Chuin amaho jong agache be kit uvin ahile, mi kihenna ho room tamtah chu agamudoh tauve. Chule thisan thang ho chu aga mudoh uvin alung u adong lheh jeng uve. Alangkhat a khat ho jong chu ahung kihom khen uvin achang cheh in ahung vah pan tauve. Jenna kitinu jong chu kitchen langa chun aga chen ahile, hichea chun gal a konin Sawtooth in aloipau Bolton hichepa chu asa ana sem pettah aga mu e. Hitichun aman jong guhthim in aven ahile, Three Finger chu ahungin Sawtooth chu ahung puidoh e. Chuin Jenna jong aloiho kom chu ahin thidel in athilmu ho chu aloiho chu aseipeh tai. Hitia kiphal ching chunga aum laitah u chun Bolton jacket chu kitup chan in ahung kichun in amaho koma chun ahung kisep phei e. Chuin Kenny-a jong chu aga che in hiche jacket chu olol in aga hong in ahile, ahin hondoh le asunga chun Bolton lu chu ahin mu tai. Ama jong atija behseh in peng kit in ahung peng jeng e. Hitia apen laitah u chun anung langa kon chun Illegal Brother ho chun Clary kitinu chu thihkhauvin alol chu ahin veivin ahin khaitou tauve. Kyle kitipa jong chu ahungin akeng chu ahung tuh in ahuhdoh jou tapoi. Chule achunga chun thisan chu alon tho jeng e. Ajo jona in Clary jong chu alol ahung tan in alu toh atahsa chu ahung kikhen in ahung kitang lha tai. Chuin amaho jong pamlang chu ahin kidel tet uvin snowboard na jam ding ati leu, a snowboard nu chu akai thei tapon ahi. Ajeh chu Illegal Brother ho chun hiche snowboard sese chu spark plug ana lahdoh soh kei ahi. Chuphat chun Lauren kitinu chun buh banga kitolna ho skiing khu ahin kilahdoh in, aman jong police ho kaga kou ding, kithopina kaga hol ding ahi atin aloiho chu adalhah in, vonlum chu akivon in ama jong ache jel tai. Alangkhat a adalhah aloiho chun vonlum jong anei pouvin, hiche jeh chun pamlanga chun dapcha tah in ading uvin, ajo jon in amaho jong ahung kihouto uvin, in charge officer hon kot kikha khum taute atiuvin, guhthim in insunga chun ale jam lut kit uvin, kot akikha khum tauve. Amahon jong pansatna ding ahilouleh kivenna ding manchah imacha anei pouvin, hiche jeh chun basement langa galah ding atiuvin ahung kihou lha tauve. Chuin Kyle kitipa toh Daniel toh Sarah chu basement langa chun manchah la dingin achesuh tauve. Basement alhun lhun a chun Three Finger hin anung u ahin jui in ahi. Chuphat chun amaho jong ahung jam uvin, cave sunga chun akikot kikam khum uvin akisel tauve. Chuin Three Finger potdoh doh chun amahon jong manchah ho chu ahin kichoidoh tauve. Alangkhat a One Eye chun office kot chu ana vut vangin Kenny-a kitinu chu asam bu chingin ana man kit e. Chuphat chun Bridget in jong chem ala in One Eye khut chu asun in ahile ana nen ahin lha e. Alangkhat a khat ho jong chu manchah choi pumin ahung jam tauve. Ahinlah Sawtooth chun anukhah pen Daniel chu ahin manin kitchen langa chun apui phei in akantup chet tai. Chuin Kyle toh Sarah chu office aumnau chu aga lhung lhun tan ahile Daniel aumlou chu ahin hedoh lhon tai. Alangkhat a Daniel chu akantup chet uvin ahingsan chun adei lailai chu a-atpeh jiuvin apensah jiuve. Hitia apen gin chu aloi hon jong ajapeh uve. Hitichun amaho jong akihou hou uvin ajo jona in Daniel chu gahuhdoh ding atiuvin basement langa chun ahung tauve. Kyle chun guhthim in aven ahile Illegal Brother ho chun Daniel tahsa chu a-atlha jiuvin thauvin akikan jiuvin ane jiuve. Chuin Daniel jong chun athoh lel behseh in athidoh tai. Kyle le aloi ho chu ahung kihoutoh chet uvin Illegal Brother ho chu attack agabol uvin ahin vo uvin ahung jamdoh uvin hiche room a chun kot akam den tauve. Chuin Kyle kitipa chun lighter aladoh in Illegal Brother ho chu room sunga chu ban hal lih den ding atin ahi. Ahinlah Kenny-a kitinu chun ahung kham kit e. Chuin Kyle kitipa chu amun a chun adalhauvin avesui dingin adang sese chu achung langa kaltouvin aga imu tauve. Ahinlah vangsetpi chun Illegal Brothers ho ahennau chu amasa langa ana kihenna chun thakhat chet, room thakhat chet ana hi in, chule kot ana kihonnau pin neo jong chu a room sunga chu um nalai ahi. Hiche jeh chun amahon jong hiche chu ahin la kit uvin, janin akot chu ahin kihondoh kit uvin, Kyle chu aman tauve. Alangkhat a Kenny-a jong chu Kyle ve dinga chun ahung in ahi. Ahinla Kyle jong ana um tapon, chule Illegal Brother ho jong aum tapoi. Chuphat chun ama jong a room langa ale lhai jel in aloi ho koma chun asei tai. Hitia asei jing laitah chun kotna kon chun mi khat in bora ahin kikhu in ahung ve uve. Chuphat chun amahon jong Three Finger hiding atiuvin, kot chu ahong uvin, akithu uvin, aman uvin, asun chen deh tauve. Chuphat chun amahon jong amai chu aga hodoh leu, koima dang hilouvin Kyle chu ana hi kit tai. Amaho chun apotna thei lheh uvin akap kap jeng uve. Chuin Illegal Brother ho chu ahung kit uvin ahin del kit tauve. Amaho jong jam kit in ahung jam tauvin ahile, a luggage ho kikoina mun a chun ahung jam lut tauve. Chuin amahon jong jacket ho, vonlum ho chu ahin kivon uvin, potdoh ding ahin ngaito tauve. Ahinla, aumnau chu sanitarium ahi jeh chun, window ho jong chu seal akibol tup chet chet jengin, potdohna ding chu ahahsa thou tai. Ajo jona in amahon jong window se khat amu uvin, hiche chu aladoh uvin ahile, buh bangin atom den jengin, chuphat chun amahon jong buh bang chu ol ol in ahin khutdoh pan tauve. Alangkhat a Illegal Brothers ho jong chu ahung uvin, aumnau room chu kot ahin supan kit tauve. Chuin amahon jong kinoh tah chun buh bang chu ahin khut, ahin khut khut uvin ahile, ana ana in ahin kikhutdoh uvin, chua chun ahung jamdoh pan tauve. Adang ho chu ahung jamdoh soh tan, ahinla Jenna kiti nu chu ahung oh den in ahi. Chuin Sawtooth kiti pa chun drill machine a chun atun tun tah chu ahin vupi in ahile, oi chun ahung paidoh in athi pai pai tai. Khat ho jong chu ajamdoh vang uva chun Illegal Brothers ho jong chun gangchel in Snow Bite ho chu ahin kimat uvin anung u ahin del kit tai. Sawtooth kiti pa chun Bridget kiti nu chu motor boat a alhai pet chun aman in akai tai. Chuin Bridget in jong Sawtooth chu akhut chu chem ala in akhut chu asutpeh in ahile ahin lhana ana e. Chule Sawtooth jong chu alhai in thingbah jepna chun aga kinei jenge. Sawtooth chu ahung kithou kit in Bridget kiti nu chu atat lhu kit in snowmobile chu anung lang kang chu apeilih sah tai. Alangkhat a Lauren kiti nu kithopi hol ding chule police kou dinga ana che nu jong chu dap behseh in ahile gamla hin ana tou den in ana kanglih den tai. Chule athina koma chun highway khat um in ahi, highway jong chu ana pha jou tapoi. Jingkah ahung hitan, Kenny-a toh Sarah jong chu ahung jam jing lhon e. Chuin anung langa kon chun One Eye chun snowmobiles ho chu ahin kitol in Kenny-a chu mat ding atin ahi. Ahinla Sarah chun moltum ahin kichoi in One Eye hung lhai lai pet tah chun ajem in ahile khatpa jong chu athimil del jenge. Hitichun amani jong kitai tah in a snowmobile chu ahin kitol lhon in ahi. Ahinla kitai tah a chomkhat alhai jou lhon chun kisuhchat ding tam tia lung angaito lhon laitah chun khao mu theilou khat akipal kha lhon in alu lhon chu van langa aleng tou jenge. Hiche jou jou chun Three Finger ahung in alu lhon chu ahung kilah in gari a ache tai. Chuin a film jong ahung kichai pai pai tai. Abonchakeiya lunglut tah a nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, chule part 5 jong ihin bol kit diu ahin, pontho tah a ningah jing din kahin teme. Subscribe bol nailou hon jong subscribe ana bol uvin lang, chule like, share ana bol jing din kahin teme. Chule tulai hi boina neo neo akinei jeh in, dei bangin kahin bol thei ji pon, neina hetthem jing diuvin kahin tem uve. Hichen chu hintin aban pa hi kinem in ana ngah jing taute. Thank you for watching.